تعرفوا باللي هذا هو لو بوان ديفا اكزاكتومون وهنا انا اون سي رونكونتري بروميير دي شوز اون ا في دي Salut les Inca Family, j'espère que vous allez bien. Si vous remarquez la chaîne Tana, c'est un Inca d'école Inca Family, puisque Inch'Allah, on va partager avec vous plein de choses hors décoration intérieure de la chaîne et au fur et à mesure, Inch'Allah. Et donc, préparez-nous comme la fois, un vlog. Donc un vlog où il a rien à faire, on a une journée ensemble, on a ma copine Kenza. Et du coup, si d'accord, vous savez, on est des architectes d'intérieur. Et je voulais partager avec vous les deux jours, les jours nous avons ensemble, où on visite l'école d'Yelna, où on a récupéré nos diplômes, parce que ça fait une période où je dois me récupérer les diplômes. Et donc, on a comme je vous donne une petite visite à l'école d'Yelna. Donc, on a les classes de Grena Fihom. Donc, voilà la classe de Kenza. Kent Grena Yamalugob d'Yelha. Et on a la classe de Grena. Voilà, c'est ma classe. Donc, je me souviens très bien de ce qu'on a dit, les activités et tout. Donc, c'est une école privée. Voilà, les Grena Fihom à l'architecture d'intérieur. Et donc, c'est le petit foyer d'Yelna où il y a les notes, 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 où il y a les notes. Non, là, c'est là où on partage des bons moments. On a la petite cour aussi, où on a les notes ensemble. Et donc, là, si on a une petite cérémonie ensemble, là, où il y a les notes, on a les bons moments. Salut! Salut les filles, j'espère que vous allez bien. Alors, on commence aujourd'hui le vlog Tana min l'école épique. Les carrés d'affaires, Haulik. Ah oui, je suis comme. هذاك عندنا واحد لي سوفونير بصح فريمون فوالا حبينا نبداو به الفلوغ باش تعرفوا باللي هذا هو لو بوان ديبار اكزاكتومون وهنا انا اون سي رونكونتري بروميير دي شوز اون ا في دي افونتور انسامبل دي فواياج سيرتو لي فواياج لي فواياج دي بلاسمون لي افونتور لي سوفونير اوسي في ليكول دونك هاوليك ليكول ديالنا هادي لا دوزيام مونتري لا بروميير ني هاد تو من هي ريغارد هاي ليك هاي ليك هلا الوغ اليوم جانا حندوكم معنا وزالي فيزيتي افيك نو كلك بون بون زالي اتر افيك نو في لا جورني تاعنا لا جورني اليوم اون فا نديرو منا نروحو للدوزيام فاصون كاين اون اوتر طلب منا بون هادي الطريق اللي كنا نروحو Non, sérieux. Bon, on a dit que les pizzas, les pizzas. Il y a un autre qui est juste qui est en train de faire des choses. Mais il y a un autre qui est en train de faire des choses. Il y a un autre qui est en train de faire des choses. De toute façon. À 10h, la pause. On a toujours les cours de toute façon. Exactement. Bon, on a des architectes d'intérieur. On a donc Dali Ibrahim. Alger, c'est donc l'école d'Yelna, c'est épique formation. Voilà. Ou a fait qui m'a bois d'Icar, je pense. Bois d'Icar. Oui, bois d'Icar. Donc, je fais Hadi la supérette qu'on a chez Romain Hadi Jules, je m'en allais voir dans Tana, ou Hadi, il y a Hadi qui qu'on a chez Romain Hadi, comme l'histoire d'Yan Natas, bah enfin, presque. Non, non, l'histoire qu'on a généralement dans des restos, Hadi ensemble, mais qu'on a quand même une jolie fois de pizza, quand on fait la pizza, on doit. Exactement, donc voilà, Hadi, Hadi, il y a ta réaction. Personne n'a le gaz. Hadi, il y a normalement, je fais tour l'une de Romain et puis. من ندخلو وهذه الطريق كامل كنا نمشوها هذه اللي هنا كنا نمشوها ابي باسكو قريبه دونك هذا الحانوت شوفوا تاع وي
هادو كامل نايس خفت ندوزوها شفتها لي كنا نفطروا عندها بزاف سي بيان هادي هاي ليك هادي هادي هي فوالا سالي دونك هادي هي الطريق هادي هي حبيبتنا كانت شحال وحنايا الي غوتو فاصون انايا هنا صراو لي بزاف تمرميدات جيت في الكوس كنت نجيب في الكوس وكنت منين داك وين كان يجيبني مون بير ومنين داك وين كنت نجي مع لا كوبين لي تسكن كي كنت نروح الفوغ دو دو توت فاصون دونك فوالا هادي هي طريق ثاني نجوز كنت نجوز منها بزاف حتى هادي عقل بلي هادي افاكل نمشي بلا ما تشوف بلا ما نشوف دونك هادي هي دالي ابراهيم اللي ما يعرفش دالي ابراهيم زعما لا يعرف والله دالي وي على بالكم بلي هنايا سي بزاف الحاجه اللي تعجبني دالي ابراهيم سي بيان بزاف فيها عفيسه لا ديكوراسيون هادي شوفي ملي نجوز هاد الطريق وانا نشوف غير في لا ديكو خوانت لا ديكو خوانت لا ديكو كاين ان بيجو تري هنا نحبو بزاف باسكو هو دالي لا كرياسيون تاع لا باك ديالي تاع بابيون انا مخبيتها في الحقيقه باش نهار نوريها لكم دونك هاوليك انا شفتو هذا فوالا دونك شوفي ثاني كاين بزاف كاين واحد لا ميزون هنا لا ميزون ديكو مكتوبه ميزون ديكو ثاني دخلت عندها وبزاف في بيان ديكو بزاف شابين دوكا وي فاصا هاد الطريق معمره ويبيعوا بزاف عفايس هادي راهم انتريسي بلا ديكوراسيون يجيو لهاد البلاصه بزاف ورايهم هادي طريق طريق ما باينه جوغ كيما لا فاك دوكا شويه نزيدو نطلعو نوصلو لا فاك تاع دالي ابراهيم فوالا هادي هي الطريق انا اللي نحبو بوكو بلوس سي موبيلي دو فرانس وي دخلت ليه عنده دي تفك بزاف شابين سي تالمو مانيفيك تعرف حبيت تشري هذيك الحاجه تقولي نو الهدية عجبتني بوكو بلوس من هذا يبيع بزاف عفايس هذا شوفو هذا ثاني عنده حتى الفوق فوالا Après, on a fait une petite visite en féminin, le magasin Libye et les robes soirées Fidèle Ibrahim toujours. Bon, on a fait un peu de temps. On a fait la pâtisserie, c'est le loft pâtisserie. C'est girly, pink, style terne. La décoration elle est trop belle. Loft pâtisserie. سوا الحق وقت الفطور لازم نروحو ناكلو دونك لينا ان ميغا سوبر تاكوس اللي ما قدرناش نكملوه توت لي دو تيرمون نافي فا مي فينالمون ما قدرناش نكملوه سي سوبر غون اي فوالا اون ا بري دي جو دي فريت دي بواسون دونك فوالا Et après, on a fait une petite visite à un des magasins, donc qui m'a donné les magasins de bijouterie, toujours les environs de Chelaga. Et aussi, on a le Lqots, donc on a le magasin de Alu. Et après ça, donc, dites que Kinza Maïel Dar, on a pris un café, puisque Dar n'a pas arrivé maintenant. Hey! Où est-ce que tu as Kaolik. Merci pour le diplôme d'aujourd'hui.